Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua cíko maáni loiyaró Rohingya zubanot asán torika. Tóile añáráttu duaré kiyólla maáni loi cíka foredde hoilé, añára zodi ze honó ekkán cízor maáni zani dite gele, añáráttu cíz yíanoré monot rakíte asán ar hámica estemal goitté añáráttu monot táke. Tóile hétolla bóli dua ókkol ziín asé ínoré añára etókkal óite fare cúde maáni sára foijjí, hétolla bóli añára aziyattú dóri yáni duaré maáni loi cíkibolla kucíc goríyum. Tóile añára aziya foila cúrur 1 lombor dua mazé saiyúm de, hána háibar agottú foré de dua, yáni hána háibar agottú foré de dua aziyar bidiyur mazé saiyúm. Tóile hána háibar agottú foré de dua óiye de kiyén hoilé bismillah, beci baiththá, beci cóñço cúre diyán lofzo bismillah. Tóile añára báz thaimor mazé kessú kessúttu mani zubanor mazé yátoki zilor mazé kessú muckilot ónor zoriya, yátoki hámica no forónor zoriya, yátoki burá ónor zoriya añára híbaré bismillah héndilla fori de báz thaimor mazé tákibo ar onorá fúinno diyó tákibo. Lekin híba bismillah no, híba bismillah. Tóile zendilla niki onorá eçé sínor ottú eçé óiye de cúde sákin, eçé añára tosíyo dekír ar zeró dekír. Tóile forár mazé bec kom, ibá óiye de bismillah, ibá óiye de bismillah. Tóile hétolla bóli ibá óiye de gollot, añára endilla no foriyum, añára endilla foriyum, zibá niki bismillah. Tóile híyar baade arekkán cíz añáráttu kiyal raká foribó de kiyén hoilé, óite fare añára aij foijjonto beci saiyí añára dua endilla cíkki, zendilla niki bismillahi wa ala barakatillah. Tóile zibá niki añára héçe beci hána háibar agottú foré de duan hoi cíka. Lekin ulama ókkole hoódde e dua ibá héndilla Allar nobir hádisor mazé no aiyé. Allar nobir hádisor mazé aiccé de cúde yián be. Yián zendilla niki bismillah. Tóile añáráttu wa ala barakatillah bóli hoi extra, yáni bec ekkán hoó no forer. Yiánor maáni zodi bála ódde ói dekíleyó, yiánor maáni zodi gom ódde ói dekíleyó, lekin añáráttu honó extra hoó no forer, ziyán niki nobir hádisor mazé no aiyé. Tóile hétolla bóli añára bismillahi wa ala barakatillah re estemal no gorí, añára cúde bismillah yián be hoiyum. Tóile híyar baade ehón saiyum de, zibá añára dua cíki híbar lofzo tu lofzo torjuma saiyum, yáni Rohingya zubanor mazé torjuma saiyum. Tóile héçe bútore añára foila cúru saidde dekíle bismillah, yáni dua lofzo. Tóile héçe bútore bismi zibá asé híbar mazé diyán hotá asé. Uggúa óiye de bi, ziyánor maáni ki loi, ar uggúa óiye de isim, ziyánor maáni niki nam. Tóile añára dinaré milai lekí dói dekíle nam loi, héndilla óibo. Tóile híyar baade ziyán niki Allah asé, yián maáni Allar. Yáni añára zodi guñçaré saidde dekíle bismillar maáni cúru gorír Allar nam loi. Tóile cúru gorír yián ekkán añárar hotár mazé bec hoó foré de cíz. Yáni zendilla niki añára zodi Arobi zubanottú añárar hotár mazé torjuma gorí dói dekíle, yáni endilla yián mani extra añára zubanor mazé hoi. Héndilla oinno zubanor mazé yó, ze honó uggúa zubanottú zodi ar uggúa zubanor mazé kessú torjuma goré hoilé kessú cíz bec gorá foré, kessú cíz hom gorá foré, hé zuban híba mutafeke. Tóile hétolla bóli añára bismillar maáni cúru gorír Allar nam loi, héndilla hoiyum. Tóile híyar baade ehón saiyum de dua ibá cíki baade añáráttu ki gorá foribó? Yáni dua cíki baade ki gorá foribó? Tóile híyan saite gele añáráttu tinnán cíz añáráttu mehésus gorá foribó. Tinnán cíz mehésus gorá foribó de híin óilde ki kiyén hoilé, 1 lombor mazé de fusár lon. Fusár lon mani nizoré nize fusár lon. Aññí etókkal dua ibá cíkki né, dua ibá zani né, dua ibá forí né fottí din. Tóile dua ibá zodi forí dói dekíle, dua ibá buzí né, dua ibár maáni ki, híyan añáráttu nizoré nize fusár lon foribó. Tóile híyar baade dusára cíz óilde kiyén hoilé lagu gorón. Yáni cíz añára dua ibá cíki zani dói dekíle añára cíz híyanoré fouron mani híyanoré ham gorá cúru gorón, yáni dua híbaré ziyór mazé estemal gorá foré, híyór mazé estemal gorón. Yáni hána háibar agottú ze honó cíz hána añára hái, híyanor agottú añára dua híbaré foron, yían óilde dua híbaré fouron ham gorón, yíanoré lagu gorón bóli hoó. Zendilla niki Allar nobi formaiyé de, "Ad-duáu huwal ibada", yáni dua hoó de yían ekkán ibadotor bútottu. Tóile híyar baade 3 lombor cíz óilde kiyén hoilé foóñsai don. Foila cúrur mazé añára nizoré nize fusár loi, zani né nozaní. Yar baade zani de óile añára híyanoré amol gorí, yáni híyan cíci híyanoré ham gorí, yar baade dusra zonor hañsé foóñsai don. Zendilla niki Allar nobi formaiyé de, "بلغوا عني ولو آية." Tuáñra foóñsai do, zodi kessú de ek ayat zano de óite óileyo. Tóile hétolla bóli añára e dua ibá añárar héndilla bibi baiccáre, fuain suaindóre, egana gucthíre, fuañijja aijjáre, zine niki nozane, ítarare añára foóñsai diyum. Tóile añára zibá dua saiyí, híbar hádis riwayot óiye de kiyán hoilé, وعن عائشة رضي الله عنها قالت, yáni mai Aisha radiyallahu anha ye formaiyé de, nokol gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى. Yáni tuáñrar bútottu zodi ze honó ki, honó thaimor maze hána hádde óite óile, yáni tuáñra Allar namoré yad goró. Yáni Allar namoré yad goró mani Allar nam loi cúru goró. Tóile hádis óiye de, hádis riwayat Tirmidhi ar Abu Daudor. Tóile ibá lofz lowa giyé de kintu hontú hoilé Riyadus Salihin hoó de kitab híbattu. Tóile onora zodi online saite mone hoileyo, onora zibá sunnah.com hoi website asé, híbar maze zaiyóre onora book number 3, hádis number 2 ibár maze tuwaile montor lot faiba. Tóile onora ekkán aros gorá zar de kiyán hoilé, onora dua ibár maze, yáto ki video ibár maze, honó kessú golot solot lot faide dekíle, onora meherbani gorí ei email ibár zoriya onora zanai dit fariba. Tóile añárar video sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Onorattú video cúndor lagile dekíle onorar video re like de share goittó no fariba, taki dusra zone ki faida hásil gorí fare. Ar onorattú kessú fusár laiba táile onora amattú comment goríyo hoi fariba. Samnottú endilla video gún faite mone tákile onora Rohingya Quran Academy YouTube channel ore subscribe gorí rakí fariba. Onorar loi dóilla samnor video maze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.